নমস্কাৰ ডিয়াৰ এক্সপিৰিয়েন্স টেক একাডেমীৰ এটা নতুন সেশনলৈ মই ঋষিৰাজে সকলোকে স্বাগতম জনাইছো আজিৰ এই সেশনটোত আমি তোমালোকৰ আগলৈ লৈ আহিছো 50টা কোৱেশ্চনছ অন ইংলিশ যেহেতু এক্সামলৈ বেছি দিন সময় নাই মাত্ৰ এসপ্তাহ এটা হাতত আছে সেয়েহে the best way to prepare now is to attempt as many questions as you can বা যিকোনো ধৰণৰ মক টেষ্ট যদি তোমালোকে দিছা যিমান পাৰা হিমান মক টেষ্ট দিয়া যিমান পাৰা হিমান কোৱেশ্চন সলভ কৰা এন্ড ট্ৰাই টু ৰিভাইজ এভৰিথিং যি পঢ়িলা এতিয়ালৈকে আটাইবোৰ বস্তু ৰিভিজন কৰিবলৈ চেষ্টা কৰা and the main motive of this series is to do that only আমি চেষ্টা কৰিছো যিমান পাৰি হিমান কোৱেশ্চন তোমালোকক ৰিভিজন কৰাবলৈ সো আজি আমি ইংলিশৰ কিছুমান কোৱেশ্চন ডিসকাস কৰিম নাও বিফৰ স্টাৰ্টিং দা ভিডিও যদি হেতে একাডেমি চেনেললৈ নতুনকৈ আহিছা তেন্তে ডু সাবস্ক্ৰাইব টু দা চেনেল কাৰণ আমি বিভিন্ন ধৰণৰ গভৰ্ণমেন্ট জব এক্সামৰ বাবে ইউজফুল ভিডিওস প্ৰভাইড কৰো আৰু এই ভিডিওবিলাক বনাওতে আমি যথেষ্ট এফৰ্টছ পুট কৰো আৰু সেই এফৰ্টৰ মূল্য তোমালোকৰ সাবস্ক্ৰাইবে আমাক দিব পাৰে সো ডু সাবস্ক্ৰাইব টু দা চেনেল এন্ড লগতে আমাৰ এটা টেলিগ্ৰামৰ গ্ৰুপ আছে যেটোত আমি ভিডিও ডিসকাস কৰা কোৱেশ্চন বিলাক পিডিএফৰ ৰূপত প্ৰভাইড কৰো তো ডু জয়েন দ্য গ্ৰুপ হে জয়েনৰ গ্ৰুপৰ যি জয়েনিংৰ লিংক হয় তো ভিডিও ডেসক্ৰিপচনতে দিয়া আছে তাৰে পৰা গৈ তোমালোকে গ্ৰুপটো জয়েন কৰিব পাৰিবা নাও লেটস গেট টু দ্য ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চন অফ দ্য ডে প্ৰথমতে আমাৰ দেখিবলৈ পাইছো যে কি কৈছে ইয়াতে এৰৰ ডিটেকচন আছে তো ইয়াতে এটা স্লাইডত দুটাৰ পৰা তিনটা কৈ কোৱেশ্চন ৰখা হ'ব আৰু মই তোমালোকক অকনমান সময় দিম এটো ট্ৰাই কৰিবৰ বাবে এন্ড তাৰ পিছত আমি কাৰেক্ট আনসাৰ্সবোৰ ডিসকাস কৰিম সো ট্ৰাই টু অ্যাটেম্প্ট ইট as soon as possible তো ফাৰ্স্ট অৰ্ডাৰত কি কৈছে আমাক হি স্পিক্স প্লিজেন্টলি with her yesterday evening but not today তো ইয়াতে past tense or yesterday evening বুলি কৈ দিছে ন তো past tense or কিবা এটা পাৰ্টৰ কথা পাতি আছে কিবা এটা ঘটনাৰ কথা পাতি আছে সো ইয়াতে speaks pleasantly হ'ব নালাগে it will be he spoke pleasantly hobo ঠিক আছে তো এরর থাকিব পার্ট 8 নেক্সট আহিলে the news is very good to be true তো ইয়াতে এরর আছে আমাৰ এইটো পার্টত it's not very good to be true বুলি কোৱা নহয় it's too good to be true বুলি কোৱা হয় বা the news is too good to be true বুলি কোৱা হয় ঠিক আছে নেক্সট কোৱেশ্চন লৈ যাও নেক্সট কোৱেশ্চনত দুটা আহিছে আমাৰ নেক্সট স্লাইডত hooray here is the toy what I was looking for as my birthday gift আৰু ইদত কি কৈছে the politician was accused of accepting bribes and lied about it to the public তো এই দুটা কোৱেশ্চন আমাৰ আগত আহিছে আৰু এই কোৱেশ্চন কেটা কেনেকৈ সলভ কৰিব লাগিব ইয়াতে এৰৰ এইটো পাৰ্টত আছে ঠিক আছে সো অপচন সি আছিল তো এৰৰ ইজ ইন দিস পাৰ্ট তো ইয়াতে what নহয় ইয়াত that হ'ব এটা that হ'ব Next tahile the politician was accused of accepting bribes and lied about it. To yate amar duta verb ami dekhibole paisu one is accept the other one is lie. To ei duita verb hodai same tense ot thakibo accepting bribes and lying about it not lied about it okay to kuntu part ot asile ha yate okay option C এই যে দুইটা একেটা কি কয় একেটা টেন্সত থাকিব বুলি মই কলো তাতচোন accepting or জেগাত দেখুন accepted হ'ব পাৰিলে হয় accepted কি কাৰণে নহল এই সেকেন্ড যেটো verb হয় কি সদায় ফাৰ্স্ট ভাৰ্বৰ according চেঞ্জ হৈ যায় ঠিক আছে হেহে পাৰ্ট মানে সিট এৰৰ থাকিব now let's go to the next slide again দুটা কোৱেশ্চন আহিছে ইয়াতে কি কৈছে আমাৰ this boy is cleverest of all in the class আৰু সেকেন্ডত কৈছে সেকেন্ড অলপ বেলেগ ধৰণৰ কোৱেশ্চন হয় ইয়াতে কৈছে যে select the sentence that has a grammatical error তো ইয়াত চাৰিটা সেন্টেন্স দিছে তাত কোনটো সেন্টেন্সত grammatical error আছে বিচাৰি উলিয়াব লাগে okay so let's discuss the answers now তো ইয়াতে আমাৰ প্ৰথমটোত কি কৈছে this boy is cleverest of all in the class তো এটো cleverest তো কি হয় সুপাৰলেটিভ ডিগ্ৰী হয় মই আগতো কৈছো যে সুপাৰলেটিভ ডিগ্ৰীৰ আগত সদায় এটা the থাকিব ঠিক আছে এই আৰ্টিকেলটো আমি ইউজ কৰিব লাগিব সো এৰৰ থাকিব ইয়াতে অপচন সি নেক্সট আহিলে আমাৰ কোনটো সেন্টেন্সত এৰৰ আছে সুধিছে তো গুটেকেটা সেন্টেন্সৰ ভিতৰত এৰৰ আছে এই এ থকা সেন্টেন্সটো ৰামা ক্যান বল ফাস্টলি নহয় ৰামা ক্যান বল ফাস্ট ঠিক আছে go back to your room don't talk so loudly run quickly okay so let's go to the next one Question number 7 and 8 to ki ase yate I brought an apple from a place you recommended me earlier to aru second ki koise a crocodile was swimming in a river to ei sariuta prothom to question or sariuta option or bitor kuntu option ot error ase saba yate brought ji koa hoise brought to bring or past tense hoy but yate brought will not be the correct word to use to tumi yate brought or jagat bought use koribo lagibo b o u g h t jitu buy past tense hoy thik ase
সো এটো একেবাৰে মানে কি কয় এটো এটা অলপ এভিডেন্ট টাইপৰ বস্তু হয় বাট সহজে চকুত নপৰে মানুহৰ আৰু ডিফাৰেন্সটো একেবাৰে মানে অকমানে ন তোমাৰ কেৱল r টো থাকিব কেৱল এটা লেটাৰৰ ডিফাৰেন্স আছে তো হেহে চকুত সহজতে নপৰে সেইবাবে এই ব্ৰট আৰু বটত বহুতৰ খেলিমেলি লাগে সো এই খেলিমেলি যদি এতিয়াও আছে কাৰোবাৰ দেন ক্লিয়াৰ কৰি লোৱা ইয়াতে ঠিক আছে নেক্সট কি কৈছে আ ক্ৰকডাইল ওয়াজ সুইমিং ইন আ ৰিভাৰ তো ইয়াতে কোনো ধৰণৰ এৰাৰ নাই অপশন ডি উইল বি দ্য কাৰেক্ট ওয়ান Now let's go to the next one. Next yet ki koise question number 9 or 10. So ei video to ami chesta korisu mane ki koy tomar protektu type or question or 10 koi loboloi so 5ta type mane 5ta ki koy 5ta type of question tumi ate paba protektu 10 koi question tumalukor practice hobo so keep watching the video till the end okay yet ki koise when I was in 5th grade I used to ride on my red bicycle next কি কৈছে a owl was hooting throughout the night তো first question টো আমাৰ কি হ'ব সোৱা ইয়াতে I used to নহয় I used to হ'ব when I was in 5th grade তো এটো পাষ্টৰ কিবা এটা কথা কৈ থকা হৈছে তো তাতে তুমি I used to বুলি কলে নহব I used to ক'ব লাগিব so option B will be the correct one here তাৰ পিছৰটো কি হ'ব ইয়াতে a owl নহয় an owl ঠিক আছে তো ইয়াতে an article তো থাকিব ইয়াতে Let's go to the next type of question. But before going to the next type of question, I have an announcement to make. It is about the GHC JAA Mock Pro. It is a mock tester series. Ji amar Tech Academy launch korise. Aru ei mock tester series ot tomaluke 25 ot koyo besi mock test avail koribo pariba. Aru etia jehetu exam ole bahut besi samoy nai. So etia prepare koribor karone best way hoise mock test. Jodi he tumi ataibur ki koy ataibur subject or ataibur topic jodi touch koribo bisara tente mock test is the best way aru yate ei gutekhini mock test jodi he tumi ei baki thoka din keita dibo para then one thing I can guarantee you ki you will be able to touch all the topics of the syllabus ঠিক আছে syllabus er gutekhini topic tumi touch koribo pariba aru eta bhal preparation hobo tumar aru logote ji hokole revision kori asa teulukor babeo it is a very good thing jodi he tumaluke revision korisa you should definitely go for this one karon yate mane more than enough number of mock test ase jikhini di tumar mane 100% revision definitely hobo and about the quality of the mock test I assure you that you will not be disheartened okay aru ami mock tester ei series tut kebol mock test dia nai tar logote ami kisuman aru additional benefits disu jua 13 bosorot jiman antonym synonym one word substitution aru idioms or question Gauhati High Court or bibhinno exam ot ahise সেই গুটেখিনি আমি কম্পাইল কৰি তোমালোকৰ আগলৈ আগবঢ়াই দিছো বেলেগ বেলেগ পিডিএফ ত along with answer তোমালোকে পাই যাবা সো এই মক টেষ্ট সিৰিজ যদি তুমি পাৰচেজ কৰা তেতিয়া হলে you can prepare yourself to the fullest হেতু মানে একেবাৰে কি আৰু sure সো এই মক টেষ্টৰ সিৰিজৰ যি প্ৰাইস হয় এটো এটা একেবাৰে এফৰ্ডেবল প্ৰাইস ৰখা হৈছে so that আমাৰ প্ৰত্যেকজন ভিউৱাৰে যাতে এই মক টেষ্টৰ সিৰিজটো পাৰচেজ কৰিব পাৰে তো এটো ৰখা হৈছে এটা at ₹169 only আৰু কেনেকৈ পাৰচেজ কৰিবা you can scan this QR code বা স্ক্যানিংত কিবা প্ৰবলেম হলে তোমালোকে ভিডিও ডেসক্ৰিপচনত গলে তাতে এটা গুগল ফৰ্মৰ লিংক পাবা সেই লিংকটোৰ পৰা তোমালোকে ডাইৰেক্টলি গৈ পাৰচেজ কৰিব পাৰিবা আৰু পাৰচেজিংত গুটেই প্ৰসেসটো যদি হে কিবা প্ৰবলেমছ ফেস কৰা then you can text us on this number আমাৰ এই নম্বৰ তোমালোকে WhatsApp কৰিব পাৰিবা আৰু যেতিয়া তোমালোকে পাৰচেজ কৰিবা তাৰ পিছত তোমালোকক ইমেইল এটা মেইল যাব আৰু সেই মেইলতে তোমালোকক এক্সেস প্ৰভাইড কৰি দিয়া হ'ব Now let's go to the next section. Next section or ki ase narration. So narration or questions ase. To prothom tot ki koise? He said it's been raining since last night. To yata sarita option dise. He said that it had rained. He said that it had been raining since the night before. So which is also the correct answer. Option B amar correct answer hobo ei question or. Next question or ki koise? He told me not to jump to any conclusion. So yate koise he said to me not to jump to any conclusion he told me don't jump to any conclusion he said to me not jump to any conclusion he said to me don't jump to any conclusion so yate option D will be the correct one he said to me don't jump to any conclusion okay now let's go to question number 13 and 14 to et ki koise Gogoi offered me to go to the market in his car তো ইয়াতে চাৰিটা অপচন আছে কি কৈছে let me take you to the market Gogoi offered aru baki keita can I take to the market let's go to the market in my car
can you come with me to the market তো এই চাৰিটা অপচনৰ ভিতৰত কাৰেক্ট অপচন হ'ব অপচন এ that is let me take you to the market গগৈ offered Fiona inquired where I had gone to school whether I had gone to school on Tuesday so ইয়াতে কি কৈছে had you been going to school on Tuesday this is wrong where are you going on Tuesday this is definitely wrong then did you go to school on Tuesday Fiona asked me this one will be the correct option okay now let's go to question number 15 and 16 again duta question ase so yate lastor option to okonman visibility issue ahibo pare but let me check the counter clerk asked the visitor what is your name the counter clerk has asked the visitor okay to yare jitur shekhor option ase je tumalkor be visible hua nai this is not the correct option baki keta option par tumaluke choose koribo para সোনকালে নিজৰ আনসারস বিলাক চুজ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰা তাৰ পিছত আমি কাৰেক্ট আনসারটো ডিসকাস কৰিম okay so let's discuss the answers now the investigator asked me did you see or hear anything in the dead of night the investigator asked me if I saw or heard anything so if I had seen so this one option C will be the correct one here the investigator asked me if I had seen or heard anything in the dead of the night okay now let's go to the next one the counter clerk asked the visitor what is your name the counter clerk asks the visitor which is wrong then the counter clerk asked the visitor his name the counter asking okay so yate option B will be the correct one okay now let's go to the next questions that is 17 and 18 the policeman asked us whether we recognized the person in the photo तो কি হবো ইয়াতে the policeman said do you recognize the person in the photo the policeman said do you recognize তো ইয়াতে correct option হবো option A the policeman said do you recognize the person in the photo next কি কৈছে his father asked what time do you have class tomorrow Tom so Tom's father asked him what time he had class the next day his class was having okay so yate correct option hobo again option A Tom's father asked what time he had class the next day okay so tomorrow to jetia indirect lo jai he next day hoi jai so next amar question ki ahile the teacher ordered the students to go straight to their classrooms so yate ki koise go straight to their classrooms the teacher said to the students please go straight to your classrooms so yate correct option hoi jabo option D go straight to your classrooms the teacher said to the students okay now next one Alice I have broken my brother's watch said he exclaimed with sorrow etu eta mane ki koy exclamatory sentence hoy so obviously exclaimed with sorrow kobo lagibo Alice jehetu ase agot so exclaimed with sorrow that he had broken his brother's watch he has broken he have broken may have broken to yate correct option hobo option A that is he exclaimed with sorrow that he had broken his brother's watch okay now let's go to the next one yata hile voice change so yata tumalok bahut beshi samoy dibo pora hua nai ba bahut beshi explanation ma kori thoka nai karon etia amar mul focus hoise to revision to revise hane to revise as many questions as we can so he ami chesta korisu kom samoyar bitor tumalok basic questions attempt korabole ba basic questions revise koriboloi he moi yat bahut beshi samoy tumalok dibo pora nai jiman paru iman fast ami video to agbohai niboloi chesta korisu now yate duta question ase first to koise hang the washing on the clothes line they will lay the foundation stone next week so let's discuss the correct answers now yate amar sarita option er bitor correct option hobo option C let the washing be hung on the clothes line etia washing be hung or hanged yat duita chun difference okal iman to hoy hung aru hang duitai ki koy third form of the verb hoy but tado okonman difference ase hung ketia use hoy aru hanged ketia use hoy hanged to usually jitu hang till death hoy tenekwa dhoroner khetrot tumi hanged to basically use kora aru hang to tumar regular use hoy tumi jikono khetrote jikono eta bostu ulomai thuar babe tumi mane ki koy hang word to use koribo para jeneke hang card hoi gol hanged card boli ami noko no hung card kom
তো তেনেকে তোমাৰ hung-টো যিকোনো ক্ষেত্ৰত ইউজ হ'ব পাৰে বাট hanged যিটো হয় তাক মোষ্টলি ইউজ কৰা হয় ডেড কিবা এটাৰ কাৰণে ঠিক আছে So next ahile they will lay the foundation stone next week. The foundation stone will be laid by them next week. So etu kuntut ase option the foundation stone will be laid by them the next week. So option A will be the correct one. Okay. Now let's go to question number 23 and 24. So ki koise yate first what koise the bitter pills were swallowed by her with warm water. Then why are the people being allowed to gather on the streets? So yate duta question ase yak ami duita active nane eta tomar heriot ase eta passive ase aru eta active ase so ami yak active or passive or pora eta active lo nibo lage etu active or pora passive lo nibo lage to ki koise she swallowed jehetu were swallowed boli ase to yate she swallowed hobo to option C will be the correct one next ki koise why are the people being allowed to gather on the street okay to yate duyutai amar ki koy passive voice ote asil ami active lo anibo lage second to active asil boli koisilu moi prothomot but duyutai passive ote ase so being allowed boli kwa lage lage allowed jetia tumi active lo loi ahiba tar allow word tur pasot tata ing lagibo to monot rakhiba so yate ing loga kebol etai option ase you don't need to go anywhere else directly iman to sai tumi kori dibo para ha keboli option keta sai loba kintu keteba has been allowing ba enekwa dhonor thakibo দুইটাৰ ভিতৰত তুমি has been allowing যদি ক্লিক কৰি থৈ গুছি আহা টিক কৰি থৈ গুছি আহা ইয়াৰ এক মাৰ্ক টুটো যাবই লগতে 0.25 এটা তোমাৰ বাকি স্কোৰটো পৰাও কাট খাই যাব সো বি কেয়াৰফুল while choosing যেহেতু ইয়াত কেৱল গুটেকেটা অপচনৰ ভিতৰত কেৱল এটাতে allowing ing আছিলে সো মই ডাইৰেক্টলি সেই অপচনটোতে গুছি গলো now let's go to the next part 25 26 কি কৈছে ইয়াতে why are you blaming me for ruining your business aru the child tore the page of the book so are you blaming me for ruining your business so am I being blamed for ruining your business so yate option A will be the correct one sorry not option A option C kote answer to correct koisilu but bhul option to tick kori paisilu so am I being blamed for ruining your business next one the child tore the page of the book was torn by the child to kundur ase amar option yate to yate option A will be the correct one the page of the book was torn by the child now let's go to question number 27 and 28 to ki koise switch off the television it's an imperative sentence next one they need 104 more runs to win the match to switch off the television let the television be switched off to yate kuntu option correct hobo option C ki koise let the television be switched off to yate eta kotha ei video tut ami kintu grammar or uporot he discuss kori asu grammar questions e moi loi asu eta vocabulary teneke basic questions eku napaba idioms or question kitaman ase 10 ta question idiom or rakha hoise kintu proper vocabulary synonym ba antonym or question yate nai vocabulary karone amar hunkale eta notun aru video tumalukor agot provide kori dim jot kebol vocabulary question discuss kora hobo 50 ta so stay tuned for that video aru jodi tumi subscribe kora nai then subscribe to the channel নহলে কোত হেৰাই যাব ভিডিও হয়তো দেখিয়ে না পাবা যদি তুমি সাবস্ক্রাইব কৰা নোটিফিকেশন তো যদি অন কৰি থোৱা you will get the notification আমাৰ every day আমি 7টা বজাত ইভিনিং 7টা বজাত ভিডিওজ আপলোড কৰো সো অতি সোনকালে তোমালোকে vocabulary 50 টা কোৱেশ্চনৰ এটা ভিডিও পাবা ঠিক আছে now next one they need 104 more runs to win the match 104 more runs are needed by them to win the match বা by them তো পিছলৈ লৈ গলে কথা নাই for them sorry not by them sorry not for them by them e hobo to yate amar sarita optioner bitorat option D will be the correct one 104 more run sorry can be to hobo nware can be ase yate moi to dekha nasilu so 104 more runs are needed by them to 104 more runs are needed by them to more runs are needed not this one by hobo not by no hobo eta for e hobo thik ase কারণ তাহাতৰ বাবে লাগে তাহাতৰ দ্বাৰা লাগে নহয় তুমি যদি আসামিজত বস্তুটো চোৱা তাহাতক লাগে বা তাহাতলৈ লাগে হয়নে 104 more runs সো হেহে তাত তুমি এটো কৰিব না লাগে যে কি কয় ইয়াতে তুমি বাই কব না লাগে ফৰ কলে কারেক্ট হ'ব ওকে now let's go to the question number 29 and 30
তো ইয়াতে কি কৈছে was your bag left in the bus next one your lunch box has been packed by mother so let's start with the question number 29 was your bag left in the bus did you leave your bag in the bus okay so ইয়াতে আমাৰ কোনটো অপচন আছে did you leave okay so ইয়াতে আমাৰ option A will be the correct one next আহিলে your lunch box has been packed by mother packed has been question mother has packed your lunch box so ইয়াতে কোনটো correct হ'ব option C now let's go to the next section এবাৰ আহিব idioms কিছুমান idioms ৰ ওপৰত আমি এটা ডিসকাশন কৰিম ইয়াতে এক্সপ্লেনেশনস মই বহুত বেছি দিয়া নাই অলৰেডি মই কৈছো যে আমি ইয়াতে চেষ্টা কৰিছো ম্যাক্সিমাম কোৱেশ্চনস এটেন্ড কৰিবলৈ কম সময়ৰ ভিতৰত so first one memory like sieve and next one on thin ice so memory like sieve মানে কি হয় তো সালনি যেটো কয় বা সেকনি যেটো কয় so memory like sieve মানে হৈছে poor memory ঠিক আছে অপশন বি ইয়াতে অলপ অপশন বিলাক বেছি কাখলৈ আহি গল তো mind that while reading okay pdf তো properly দি দিয়া হ'ব টেনশন লব নালাগে তাতে তোমালোকে ভাল ধৰণে পাই যাবা গ্ৰুপটো জয়েন কৰি ললে হ'ল on thin ice মানে হৈছে এটা risky situation তো ইয়াতে অপশন ডি তো কারেক্ট হ'ব in a precarious or risky situation next one কি কৈছে be like chalk and cheese তো be like chalk and cheese so chalk আৰু cheese দুইটা কি হয় বহুত বেছি ডিফারেন্ট হয় এটা অলপ মানে কি কয় অলপ গ্লুই টাইপ বস্তু হয় cheese তো আৰু chalk তো একেবাৰে পাউডাৰ তো be like chalk and cheese মানে to be different from each other to be completely different মানে ইটোৰ লগত একেবাৰে মিল নথকা ওকে so ইয়াতে আমাৰ অপশন A তে কারেক্ট answer to আছে to be completely different from each other next আহিলে call the shots মানে কি to take a decision ঠিক আছে so ইয়াতে options আছে to be a follower that makes less important decisions to be in a position to make decisions that influence a situation this is the correct option call the shots মানে এনেকুৱা এটা পজিশনত থকা যত তুমি একদম ডাঙৰ ডিসিশনস লোৱা ঠিক আছে so let's go to question number 35 and 36 so কি কৈছে 35 ত by the skin of your teeth মানে কি by a very narrow margin so ইয়াতে correct option হ'ব option A that is by a very narrow margin একেবাৰে এটা কম মানে কি কয় কম ব্যৱধানত কিবা এটা বস্তু হোৱা next question কি কৈছে limb of the devil মানে কি আমাৰ অসমীয়াত এটা শব্দ আছে নহয় বাঘৰ আকটেল খোৱা বুলি কয় যে তো বাঘৰ আকটেল খোৱাতে হৈছে limb of the devil so correct option হ'ব option C that is mischievous kid next আহিলে kith and kinৰ কাৰণে আমাৰ অসমীয়াত এটা শব্দ আছে that is অঙহি বঙহি বুলি কয় অঙহি বঙহি বহুতে হয়তো নুশুনিবও পাৰা অঙহি বঙহি বুলি কাক কয় এই ৰিলেটিভস একদম বহুত দূৰৰ এখোপামান ৰিলেটিভস যদি থাকে তাত তুমি আমাৰ অঙহি বঙহি বহুত আছে এনেকুৱা ধৰণে ক'ব পাৰা so অঙহি বঙহি is the correct option correct কি কয় word in Assamese for this one তো ইয়াতে আমাৰ চাৰিটা অপচনৰ ভিতৰত কারেক্ট অপচন হ'ব অপচন A that is relatives so next আহো আমি question number 38 39 40 এই দুটা স্লাইডৰ তিনটা কৈ question দিয়া হৈছিল ইয়াতে প্ৰথমত আছে a storm in a teacup next আহিলে working hard bend over backwards then the best of both worlds so ইয়াতে অপশনবোৰ অকনমান বেছি সাইডলৈ আহি গৈছে তো তোমালোকে ভাল ধৰণে যাতে চাই লোৱা অপশন কেইটা তো প্ৰথমত কি কৈছে a storm in a teacup so ইয়াতে option C will be the correct one much excitement over something trivial মানে একেবাৰে ন্যূনতম সৰু ঠিক আছে next আহিলে bend over backwards মানে কি পিছফালে বেন্ড কৰি দিয়া পিছফালে বেন্ড কৰাটো বহুত কষ্ট হয় ন পিছফালে বেন্ড কৰা so পিছফালে বেন্ড কৰা বুলি মানে কি মিন কৰিছে যে কিবা এটা কাৰোবাক ইমপ্ৰেস কৰিবৰ বাবে বা কিবা এটা কাম কৰিবৰ বাবে তুমি বহুত বেছি কষ্ট কৰি আছা that is what you call bend over backwards so ইয়াতে option A will be the correct one next আহিলে the best for both worlds so ইয়াতে আমাৰ মানে best for both worlds to কি হয় ধৰিলা কিবা এটা কাম কৰিবৰ কাৰণে একেবাৰে পারফেক্ট টাইম to do something তো হেতু কোৱা হয় best of both worlds so ইয়াতে আমাৰ চাৰিটা অপচনৰ ভিতৰত কারেক্ট অপশন হ'ব অপশন D that is an ideal situation so next questionত লৈ আহিছো তোমালোকৰ বাবে দুটা mock test দুইটা পাঁচটা কৈ মানে blank spaces আছে আৰু তোমালোকক মই অকমান সময় দিছো প্ৰথমটো চেষ্টা কৰিছোৱা পাঁচটা কোৱেশ্চন যেহেতু একেলগে আছে চেষ্টা কৰিছোৱা তোমালোকে ফিল কৰিবলৈ তাৰ পিছত আমি
জলদি জলদি কুৱেশ্যনৰ মানে আনসাৰ কেইটা ডিসকাস কৰিম So ইয়াত আমাক কিবা Shark Tankৰ বিষয়ে কৈছে হয়নে তো কি কৈছে চাওঁচোন প্ৰথমতে বাৰু Shark Tank has struck a chord with the aspiring hardworking people who have a dash so options আছে vision priority perception আৰু consistency গম পাইছাই চাগে ইয়াত কি হ'ব অপচন কাৰেক্ট vision যিবিলাক মানুহৰ কিবা vision থাকে তেওঁলোকক Shark Tank এ হেল্প কৰে হয়নে and a stake in India's future in a very short period since its dash. So since its dash yate amar birth, debut, departure, formation. Departure to ekebare impossible hoine. Baki thakile birth, debut, formation to yate accurate hobo debut. Thik ase? Jodi debut option to nathakile hoy tetihole tumi birth to mane kobo parila hoy but here debut will be the correct one. Next ki koise what is particularly exciting to observe are the stories from across India dash center stage to carve out their individuality via entrepreneurial dash okay so yate 43 number amar option ki ase gratifying measuring taking reinventing to yate ki koise what is particularly exciting to observe that the stories from across India dash center stage okay to yate gutei keta option abidor amar correct option hobo option C that is taking thik ase taking to accurate hobo yate place koribor karone next ki koise center stage to carve out their individuality via entrepreneurial integrity enthusiasm collaboration aru limitation so ei sariuta word er bhitor jodi tumi saboloi jua enthusiasm will be the correct one to place here okay next ki koise enthusiasm incredible dash to agreements promises accounts or association so ei sariota option er kuntu correct hobo jetia tumi Shark Tank to hokole sai sage ketiaba noy ketiaba eta episode holeo korbat to sai ki hoy tat tahati deals kore mane enekwa ki koy proposals rakhe accept kore reject kore oboykhot jetia accept hoy deal ta close hoy ki hoy agreements hoy so yate he agreement to a correct hobo option A বহুত বেছি টান নাছিলে আশা কৰো হকলে ভাল ধৰণে এটো attempt কৰিব পাৰিছা ক্লজ টেষ্ট বিলাকত তোমালোকৰ মেইনলি কেটামান টাইপৰ ওপৰত থাকিব এটাটো থাকিব পাৰে টেন্সৰ ওপৰত সেকেন্ডলি থাকিব পাৰে প্ৰিপজিশন এন্ড ডিটাৰমিনাৰ্ছৰ ওপৰত আৰু থাৰ্ডলি থাকিব পাৰে তোমাৰ ভকেবুলাৰীৰ ওপৰত যদি হে টেন্স এন্ড প্ৰিপজিশন আহে তেতিয়া হলে তো আই থিংক ইউ গাইজ আৰ অলৰেডি প্ৰিপেয়াৰ্ড এনাফ টু টেকল দেম বাকি যদি ভকেবুলাৰী আহে আমাৰ এনাফ আমি ভকেবুলাৰী ওয়াৰ্ডস তোমালোকক দিছো মানে ভকেবুলাৰীৰ কন্টেন্ট তোমালোকক দিছো যিখিনি তোমালোকক হেল্প নিশ্চয় কৰিব এই মক টেষ্ট সৰি নট মক টেষ্ট ক্লজ টেষ্ট বিলাক ফুলফিল কৰাত ঠিক আছে এতিয়া লেটস গো টু দা লাষ্ট ওয়ান আজিৰ শেষ কোৱেশ্চন মানে কি এটা মক টেষ্টে হয় সৰি ক্লজ টেষ্টে হয় তো কি কৈছে ক্লজ টেষ্টটো দ্য মাস্কমেলন ইজ dash perfect summer dash it is dash in water content which can help dash care of our dash fluid loss that we suffer in the hot season etia এই যেটো ক্লজ টেষ্ট আছে এই ক্লজ টেষ্টটো মই আজি তোমালোকক আনসাৰস দি নিদিও এই ক্লজ টেষ্টটো বহুত বেছি টান ক্লজ টেষ্ট নহয় মই তোমালোকৰ বাবে এই কোৱেশ্চনটো আগবঢ়াই দিছো তোমালোকে চেষ্টা কৰা ইজিলি তোমালোকে এটো সলভ কৰিব পাৰিবা আই ক্যান গ্যাৰান্টি কি ম্যাক্সিমামে আমাৰ যিমান ভিউয়াৰ্স আছে যোনে আমাৰ আগৰ পৰা চাই আছে ম্যাক্সিমামে এই মানে কি কয় ক্লজ টেষ্টটো ইজিলি ফিল কৰিব পাৰিবাই তো ট্ৰাই টু ফিল ইট ওকে দেন কমেন্টছত আমাক জনাবা কেনেকুৱা কি আনসাৰ তোমালোকৰ হ'ব নিচিনা লাগিছে আনসাৰখিনি জনাবা নেক্সট ভিডিও যেটো হ'ব নেক্সট ভিডিওটোত মই ইয়াক ভাল ধৰণে ডিসকাস কৰিম তাৰ পিছতে আমি নেক্সট ভিডিওৰ কৈছে কথাবিলাক পাতিম ঠিক আছে নেক্সট ভিডিওত প্ৰথমতে আমি এটো ডিসকাস কৰিম ওকে সো কোনোবাই যদি হে স্ক্ৰিনশ্বট লব বিচাৰিছা কোৱেশ্চনটো বা ভাল ধৰণে চাই লৈ মানে আনসাৰ কৰিব বিচাৰিছা দেন ইউ ক্যান পজ দ্য ভিডিও হিয়াৰ এন্ড দেন ইউ ক্যান ট্ৰাই টু অ্যাটেম্প্ট ইট তো চেষ্টা কৰিছোৱা নিজৰ ফালৰ পৰা চেষ্টা কৰিছোৱা যেহেতু এক্সাম পালেহি এতিয়া নিজৰ চেষ্টা লাগিবই আমাৰ ফালৰ পৰা তো 100% সদায় আছে তোমালোকৰ বাবে আৰু তোমালোকৰ নিজৰ বাবে তোমালোকে এফৰ্ট দিবই লাগিব সো এই যেটো ক্লজ টেষ্ট আছে এই ক্লজ টেষ্টটো ফিল কৰিবলৈ চেষ্টা কৰা
বাকি আজিৰ যি ভিডিও আছিল এই ভিডিওটো মই ইমানতে সামৰণি মাৰিম আশা কৰো ভিডিওটো তোমালোকৰ বাবে ইউজফুল হৈছে যদি হে ইউজফুল হৈছে ভিডিওটো যদি ভাল পাইছা তেন্তে এটা লাইক কৰিবলৈ নাপাহৰিবা আৰু লগতে আমাৰ টেক একাডেমি চেনেলটো নিশ্চয়কৈ সাবস্ক্ৰাইব কৰিবা কাৰণ তোমাৰ এটা সাবস্ক্ৰাইবে আমাক আমাৰ এফৰ্টছৰ মূল্য দিয়া যেন লাগে আৰু লগতে তোমালোকে আমাৰ টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপটোত জয়েন কৰি লবা কাৰণ ভিডিওৰ কোৱেশ্চন বিলাক পিডিএফৰ ৰূপত পাবা তাতেই তাৰে পৰা তোমালোকৰ প্ৰিপাৰেচনত আৰু বেছি হেল্প হ'ব সো কিপ ওয়াচিং us for more such contents and do subscribe to the channel. That's it for today. See you in another video. Dhanyabad.